Волонтер күнүнэн, Россияҕа волонтер уонна Саха сиригэр оҕо хамсааһынын күнүнэн эҕэрдэлиибин! Баҕарабын бары үөрэнээччилэр дойдуларыгар бэриниилээх дьон буолан, дойдубут сайдарын туһугар бары биир сомоҕо буолан үлэлэһиэҕиҥ диэн ыҥырабын! Волонтер диэн доброволец киһи буолар. Кини дьоннорго көмөлөһөр волонтерга киирэргэ араас дьоннор киирэллэр. Кинилэр донор да буолуохтарын сөп уонна хаамыы сүрүнэ кинилэр үлэлээн харчы да ылбаттар, обществоҕа туһа киһитэ буолаллар. Это человек, который добросовестно действует по своей воле, работает и трудится для блага общества и его представителей. Волонтеры – это люди, которые работают бесплатно у других людей и помогают им с работой, с жизнью. И волонтеры работают всегда бесплатно. Конечно, может быть, им некоторые платят, но волонтер – это человек, который работает много раз бесплатно, потому что они добрые, сильные, работоспособные и, и они просто хотят видеть улыбки людей. Мин санаабар, волонтер диэн бэйэтин баҕа санаатыттан дьоҥҥо босхо үлэлиир киһи. Волонтер – это тот человек, который добровольно помогает другим людям и во благо своей Родины.